Hola, ¿qué tal? Soy Magdalena Perello, soy cardióloga y hoy voy a responder a una pregunta que me ha hecho un seguidor y que dice: ¿podrías hablar algún día de los soplos cardíacos? Muchas gracias. Claro que sí, vamos a hablar de ellos. ¿Qué es un soplo? De forma fácil y sencilla, es el ruido que hace la sangre al pasar a través de las válvulas o las estructuras intracardíacas. ¿Y son buenos o malos? Bueno, vamos a verlo. Los soplos los clasificamos en funcionales y orgánicos. Los funcionales se deben a todas aquellas circunstancias y situaciones que hacen que aumente la velocidad de la sangre y, por tanto, oigas el soplo. ¿Y cuáles son estas circunstancias? Son básicamente anemia, tener fiebre, tener taquicardia y tener problemas en la tiroides, el hipertiroidismo. Por tanto, cuando desaparezcan todas estas circunstancias, desaparecerá el soplo. Es benigno y no hay que preocuparse. Luego están los soplos orgánicos, que se producen por una lesión, generalmente en las válvulas del corazón, o por un orificio, un pequeño agujerito entre las estructuras cardíacas. Este tipo de problemas son los que producen los soplos orgánicos, son los que nos preocupan a los cardiólogos y generalmente hay que hacer un seguimiento. Se diagnostica con un ecocardiograma Doppler color y en función del tipo de lesión se instaura un tratamiento y un tipo de seguimiento. Bueno, espero haberte ayudado, un fuerte abrazo, un saludo.